Sibane sami masivuthe njalo sibane sami masivuthe njalo
lapha phambi kwakho ufikile kwakho cela xa siza kuthatha Nzotho uhambe nathi kakuhle siyokubeka kwicala into endizayishiya phaa kuwe ufuna imisebenzi uzibele wephinde thetha mayizona akama Nzotho kodwa kunayo ngomelele nakusomeleza Olwenge bazali bam bonke silapha ngoku endlini sizokwamkela utata uMphemba. Utata uMphemba ke siyazi mosikwenzeke ntoni ngoku singenisa endlini. Phambi konto bathina siyinkonzo siqale sizonikezela ikhaya lithethe naye ukuze simamkele emva kwekhaya. Ngoko ke sinikezela ikhaya lithethe naye and then emveni koko ke ngothina siqhubeke. Nzotho uthetha nomninawe wakho uzwenze. Ndicela Nzotho ukhululeke uhlale ngohlobo lilo sikwakho ngoku. Sikwakho njengalo mzuzu sizawuthatha umzimba wakho sokubeka kodata. Akumandanga nakuthi kodwa khona sinoyenza mntakatata. Besingawazi umda wakho. Kodwa ndicela into yoba ndiyaphinda ndithi kuwe okubulele ungatyanga nto yakhe.
ube ulele kule ndawo ndifuna uzuzilwele kuyo ungakulingi ungahlali makangaphumli ngoba nawe ulele kule ndawo njena kange kube right kange kube mnandi nawe ke kufuneka uzilwele Nkosi Thixo wakhula nqale kuthi Thixo wakhula nqale sibamkele after sibuyise utata phanga phandle naye azogqithiswa apha ifamily yakhe naye yenze umsebenzi wakhe kule ndawo ayilimele kuyo and then ke ngoku akugqiba ke ngokuba enze into yakhe bathethe naye bamthathe ke ngoku bamgoduse bayomamkela ekhaya sishiyeke ke ngothina sisamkela umzotho Sota chawa Paya
Hallelujah, amen. Amen. Unathi ngale ndlela hleli ngayo. Alright. Ngoku ke bazali bami sifikelela kwinto yoba utata naye elimelela kweli khaya kunye notata walapha ekhaya. Ngoko ke ifamily socela omnye wefamily athethe naye njengoko sizomgqithisa kwindawo ebelimele kuyo. Nikezela kuni family. Oh, Thobile molo. Ngoku siyokuthatha emosho lapho ubulele khona. Ngoku silapha ke ngoku kule ndawo ubuye wawela kuyo. Utata omkhulu wakho lo mzi ngaye apha emongweni. Ngoku ugqiba kwethu ke ngoku ba sikwamkela apha siza kuthatha sikuse kokwenu siyokubeka kokwenu. Sikususe phaa enkundleni siyokubeka emzini wakho ukugqibela. Ndishuthi ke usiphathe kakuhle mntakwethu. Sizawuhamba nawe ke ngoku siyenawo kokwenu. Nkosi. Hallelujah, amen. Bazali bami ndiyabulela ukubekezela, ndiyabulela akunandanga kodwa masenze kube mnandi kuba ixesha lokugqibela simpeleze sinoqobo. Ngoku socela uba uthunukwa asithandazele ukwamkela lo mzimba. Ukuthemba uyewo ovono kwakhe moya oyingcwele Thixo olungileyo Thixo onenceba Mlando ukuvuka ngokuba bokholwayo kum lokuba efile wodla ubomi nosukuba edla ubomi ekholwa kum akasayi kuze afe. Yazi ukuba umkhululi wam uhleli nokuba wosuke ekupheleni eme phezu kwentlonze yam.
akho nto nje iqhuma ngoku yamanzotho nango ba naye sondela mani ku unzima lomsebenzi olinike wona uzwa nje domelele ukuze ngiwenze silapha ngokuphambi kwenkundla yakho njengoba ke umsebenzi wakho uzawuhamba ngodlovu sikubekele kule ndawo kwele kuyo ngoku silapha ngokundla ukuze usuka apho uhambe uyokulala kodwa isaphinda mzotho nisesecangwana njengomnina wakho asizukulula mzotho ukuba sicimile ukuba senzele nexesha notata singabalibazisi isaphinda ndisathi mzotho njengoba sakuthatha siyokubeka nje uzuzilwele nawe kuba bulali bakho akho nto ndizayithethi nge kodwa ndiqiniseke ukuba lidabi wona so ke xa selivuleke ngomhlobo kufuneka uzilwele nabo Nkosi. Ilizwi lami lithile kodwa ndizawuzama uphakamisa asuka apha ngoku sizawuthatha umzimba siwulayishe kulaa moto yawo sizawujikela ngapha sihle apha siyoma phezu komlambo then kasifika phaya ndicela sincediswe ngale nto ukumethini phaa kulaa moto ndicela kasifika phaa sincedisane nabafana bala funeral phala baphathiswe laa metshini ukusuka phaa emlanjeni ukubheka phaya sizawuphathisana ngaye ke ukusuka phaa ubheka phaa ngaphesheya so indlela yethu ihamba ngolo hlobo ke bazali imoto zizawuma phezu komlambo ndiyacinga ukuthi kwafuneka kubekho imoto nondoda ndiyacinga uba uzawuqhuba imoto ezaba phambili ukwenzela abantu babone laa ndlela ehlapha sibale incedise ukwenzela babone uba sizawuma ndawoni bafike bame apho ke ima khona indlela then siwele ke ngoku notice yakho asiyenze ukwenzela ifunyane nangabantu ngoba bazokuya phaa kodwa kubalulekile into yoba bayazi basenzani bahlale besibeke abamonde apha ekhayeni uxoxela kodwa funeka bayinikwe i-announcement yani ke manzotha nganoyenza usho kutata uncwadi yakhe nguJobi ngoku-21 ivesi ngo-32 usemangcwabeni yena alinde esigangeni anencasa kuyamagada esihlambo emva kwakhe kulandela lonke uluntu nangaphambi kwakhe belungenakubala amen
mayize ke oh and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. And griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. What peace we are. Toppling me well. We should never, ever, ever, ever be discouraged. Just take it to the Lord and pray. Can we find a friend? Can we find? Can we find? Can we find a friend so faithful, so faithful? Who will all our sorrows share. Jesus knows our every weakness. He knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord. Take it to the Lord in prayer. Take everything to the Lord. Take everything. He knows your weakness. He knows everything. He knows what's happening. Take it to the Lord. Take it to the Lord in prayer. In prayer.
sekalekeni kunjalo kunje waya kumana kubanjalo kude kube kunabaka udumise kulise nabuyo unyana sekalekeni kunjalo kunje waya kumana kubanjalo kude kube Ngoku bathandekayo sifikile kule ndawo uMphemba azawulala kuyo. Sizawuqala ke ngule nkonzo yamangcwaba. uMphemba ke into esizayenza apha ngebe siyenza kunyina ngoba ephila. Bebembona kuMphemba engayi ecaweni abantu abalapha emangweni nabapha elalini. Hayi igama lakhe likhona ecaweni. Nakwicawe ke eziningi uhambile wenzamini njengendoda ke kwathi kwalapha kodwa kokwanguku ukusukela lunya kupheleyo xa siye epaskeni ebengasaya ecaweni into akuba ke ukutya sasemnandi sihamba kumnandi wayethe ntwanambi uzondingcwabe nami ntwanambi bawuqale wahamba nakungcwaba ndimi apha ke nto kamaphanga phezu kwakho ewe ukwenzela uba ungene kule ndawo yakho mntaka maphanga ewe indimo mephezu kwakho siza kwenza loo nto into ke sizawuyenza oqhele uyenza mhlawumbe uyibona ingenziwa apha funeka uyazi uba yile wayethe mayengenziwa yena ngoyiphila apha ecaweni ngenzela ukuthi ngoku sibe kwindawo enye sonke angabuza omnye uba kutheni kusenzeka into ethile kusenye into ingenzeki ya lesayenza ngoku apha sizawuyenza ngohlobo yena wayegqibe ngalo amehlo amane xa wabonayo kodwa khola ngapha ngasemva hayi ayoyisakala wona tu iwakhaphathele ngonela ngaphambili yathi angaboni nawo ndilo manje ndicela umuntu andincede andifundele inkosi kakhulu kubantu kwendabulele ukhetha ngamathi khawuhlunga apha kule ncwadi kaDudu kwesahluko sesihlanu lephesi ka-26 kuJob sesihlanu ngokuqolo ka-26 uyakungena engcwabeni womelele njengongeniswa kwesithungo ngexesha laso bona oku sikugoca-gocile kunjalo kuve ukwazi wena ngokwakho amen Nkosi ya sawucela ke ifamily iwufaka umzimba wakhe Yesolwane kulawula
Ekorinde kala sakusumi nesihlanu somkolo wamashumi mahlanu akanando uzawuqala phambili uzawunceda. Seshule utata siqala kulaa verse ka-50 ke bazalwana nditsho ukuthi inyama negazi azinakubudla ilifa ukumkani bukaThixo nokonakala akunakukudla ilifa ukungonakala. Yabonani ndinixela imfihlelo okunene asikukulala kufa sonke kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngesiquphe ngephanyazo ngexilongo lokugqibela kuba liyakulela ixilongo bavuka bafileyo bengenakonakala. Senziwe ngakumbi ke thina kuba kumele oku konakalayo kwambatha kungonakali noku kufayo kwambatha kungafi. Xa ke oku okonakalayo kuthe kwambatha kungonakali noku kufayo kuthe kwambatha kungafi yakwandula ukwenzeka ilizwe libhalwe lokuthi ukufa ufunculo loyisweni uphina kufa ulwamvila lakho uphina adesu loyiso lwakho lwamvila lokufa sisono amandla isono kumthetho akubulelo ke kuThixo osinikayo loyiso lolo hayo inkosi yethu Yesu Kristu. Ngoku bazalwana bami abasindana qinani ngabe nakushukuma nihlale niphuphuma umsebenzi wenkosi nisazi ukuba ukubulala kwenu akulambathi. Amen. Ewe umsebenzi wayo sawugqiba ke xa igqibezelayo sonke sibe
sokusini ngoba inyama yakho umoya sungcwaba umoya mawusilwele kulomuntu kwenzele into emdaka endaweni yenyekayo ihlazo engasoze lacima yini ndiyakucela ke zoyisivale le nto singabe iphinde le nto ibe nokwalekeleka ithi seyenziwe ngubani ubani walekela ubani mayigqibelise apha kuwe unabathu lona umntakwethu besingabe lonyakupheleni sorry ebezixhomile kulo nyaka phele unongeni ngapha kumthimwe ukhona nawe kuzoswile siyayishumayela ke levangeli sitsho sicela singengeza abantu bakuthi sokucela amabhaso senivale kangangoko lo moya wakho mawulwe lo mntu abonakala lwenzelelo nomceli uthengelo ugule zonke inkosi selapho ngifukele nakho lanyana ndakucela nje nkosi Right, ngoku masondeleni sothatha ufefe sigqiba ukusebenza thina befundisi ifamily nabahlali bashiyeke begqibezela ugqumelela ngoko ke ndizamela umisa loo nto sikwazi usithatha ufefe nishiyeke ngonigqibezela and then thina botata ngosime phaa Masithobeni kintloko. Nkosi xa besowuqala Thixo lo msebenzi sicele wena kuba zikhona Thixo izinto esingena kuzenza ungekho. Siyabulela ke somandla kuba amandla akho Thixo avakele. Sibulela Thixo ukuvuka nguwe nininto zonke. Naxa siyigodusa ke lenkonzo siyinikela kuwe kuze ngexesha elifanelekileyo ubuye Thixo samkelise yona.
Ndicela uthi ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu nothando lukaThixo uyise budlelwane bomoya ingcwele buhlale ngaphakathi kwethu sonke singabanye ade abe uYesu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Ngasebenza ke family. Oh, yo, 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 mama, yo. Oh, no, yo, yo, yo. Yenzeni lindaba. Oh, yo, oh, yo, oh, yo. Oh, no. Yo, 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 yo. uxolo kaThixo malibenani sisalinde utata ebephethe umbhobho uyokhupha la nkonzi pha kulo ndawo kodwa ngalomzuzu sisamlindileyo asinawuthi khunubembe kodwa sizokususa ukhunubembe emanzothweni ndicela into ethi ke umuntu okwazi ukuvuma ngalomzuzu basisalinde abantu bezapha yombela uvume ucule ikrazuke lentente masitsho lo mncwabo sakubandisa ngokwethu ngosike sizibambe ugodolo ngosibaninzi kangaka yombela kokwazi kombela Oh
Susa